ортада Алматы қаласы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті ақпен бірге. Қыздар отыр ма? Е, отыр деймін, қыздар жаңа көрдім. Точно өзі ма? Точно өзі қақ ортасында отыр. Кеттің онда. Көп-көбен ата! Көпен ата, қош келдіңіз. Көпен ата, негіз жоғары лига боватыр ғой, сіз білесіз ба? Мына кісілердің бәрі сізге айтпай, есіктің бәрін жауып тастап, зал жоқ, адам жоқ, өздері ойын өткізіп, өздері бесеу шешім шығарып жүр. Оның үстіне ата, қазаннан қақпақ кетсе, иттен де ұят кетеді дейді. Біз де орысша сөйлеп кеттік қой, мына жаққа келіп. Салиқалы, салмақты, әзілді түсінетін адам қалмады. Көпен ата, осыларға ұнаймыз деп қатты өзгердік біз. Жоқ, өзгергенімді кеше кальян шегіп ән айтып отқанда байқадым ғой мен. Тоқташ, Райхан, біз кеше кальян жеуге бардық па не? Мына қыздың о кезде есінде де жоқ қой. Көпе ата, бәрі ойыншы, бұлар бізді ұрады, бұлар бізді тебеді, боқтайды. Көпе ата, білесіз ба, ол командалар бізге күн көрсетпейді. Реквизиттерімізді ұрлап тығып тастайды. Біздің аяғымыздан шалып шығарып шығады. Одан бөлек табанымызды тіліп, ыстық оттың үстімен жүгіртеді. Арқамызды соя-соя ғып кесіп бетіне тұз себеді. Ол іштең емес, сәл қате сөз айтсақ, маң-маң дүре соғады. Бақтынұр, болды жылама. Қыздар, уайымдамаңдар. Біздің қорғанымыз, бізге шын ниетімен қарындасым, қызым дейтін тірегіміз келді. Қалайсың, Марат? Көпен ата, қатты қиналып кеткенімізді түсінген шығарсыз. Жаңа командалар сізге арнап неше түрлі ән айтып, өлең оқып жатыр. Сіз оларды танымайсыз да ғой. Сондықтан бүгінгі ойында бізге жақсылап қарап отырыңызшы. Қыздар, Құдай әркімді өз жүрейімен жаратады деген рас екен ғой. Өзіміздің Көпен атамыз келіп, мына бүгін халықтың құлақ құршын қандырамыз. Майдан қыл суырғандай тілдің құдіретін танытамыз. Қызыл сөздің сорпасын сапырамыз. Әдебиеттің көгінде қалықтаймыз, мәдениеттің көгінде шарықтаймыз. Өркениеттің өріне өрлейміз, еш жаманшылық көрмейміз. Әумин. Құрметті көрермендер, жаңа өздеріңіз байқағандай, біздің командадағы Ақбота қарсылас Эверест командасындағы Қанат деген жігітке тұрмысқа шықты. Иә, қазылар алқасы, бүгінгі ойында бірінші орынды Ақпен бірге, екінші орынды Эверест алсын. Әйтпесе, бір үйде екі адам көңілсіз отқан бір түрлі ғой. Мә, қыздар, екеуміз де жеңіп кетсек, ақшаға көбілеміз ғой, ә? Оның үстіне әкімдіктің де бір жас отбасыға көмектескені болсын да. Қыздар, естідіңдер ма? Қазақстандағы пойыздарда енді тек әйел адамдарға арналған вагон болады екен. Ой, өзіміз 19 миллион едік. Ана вагонда жігіттермен танысып, ары қарай сөйлесіп, отау құрып кетеміз ба деп жүргенде, ол вариантта жоғалды ма? Жоқ, Лаура, ол бірінші кезекте әйелдердің қауіпсіздігі үшін жасалған ғой. Ойбай, бота, бір вагон толған әйелдерден қауіпті еш нәрсе жоқ ау. Дар, айтпақшы, кеше мен бір мақал оқыдым. 10 күнәнің 9-ы тілден дейді. Ой, не қылған ұятсыз мақал мынау? Қызы бар ауылдың. Қызы бар ауылдың иті жатпас деген, не қылған ұятсыз ауыл анау? Не қылған ұятсыз қызсыңдар бірден жаман ойлайтын? Көмбірлеп кетті, еріп қалады, әуен сау.
kızlar bugün Elorda Kubogu ya. Bugün biz için toy, biz için kazan. Sol kazandan bükül komanda dämeli. Ya, jana sol kazandan şabıt gelip, şamp etip, şılap işip, ol gitti. Şuma getip, şamp etip, jılap işip, ol gitti. Egizer gelip, yem betip, elep işip, ol gitti. Akpen birge gelip. Hey. Ne aydayın dep tursun? Endi sol kazandan biz de bir denge alamız ba dep tur. Kazandığı aytesin, kubukta alsak boldu o. Son aytam kızlar. Biz talay akım kubugun algan kızlarmız. Biz talay akımnın kolunan alğıs kat algan kızlarmız. Biz talay akımnın kolunan konvert algan kızlarmız. Biz talay akımmen jürüp, kafege barıp, talay akımmen dastarhandas bolgan kızlarmız biz. Oy be, Rayhan. Biz akımdermen kaşan dastarhandas bol jürmiz. Mına kızdın o kezde esi de jok ko. Құрметті қазылар алқасы, қазақта жігітті тоқшылық, қызды жоқшылық бұзат деген керемет сөз бар. Бүгінгі ойыннан кейін біздің бұзылып кетуімізге себепкер болып жүрмеңіздер. Сахнада өнер көрсеткен Ақпен бірге Алматы. Рахмет Астана. Ақпен бірге болуға.